Tom Walters if he given it. Ibrahim. Ti'n gael John Owen mewn gyfrol yma i'r Bala. Owen ar ergyd. Ar y bedleg gan Fuller. Ac yn taro'r postyn wedyn. John Owen i mewn. Lawr yr ochr dde ar ergyd ar y cynnig cyntaf. Na'r bediad wych gan Will Fuller. Bron iawn i Liam Higgins oedd y tîm cartra ar y blaen. Ymwyl y cwrt Cosby mae'r ergyd dod i mewn. Mae'n cymryd gwiriad. A mae yr gweithio ymdrechion Will Fuller yn taro cefn yr hwyd. A mae'r tîm cartra di mynd ar y blaen. Ail gol y tymor yma i Dom McGiven. Jenkins rond y gornel i Kieran Williams. So'n godi ben mewn le gan Tom Walters. Ar ymwyl y cwrt Cosby, cyffyrddiad gwych gan Walters. A fydd o'n siomedig o def taro cefn yr hwyd. A'r cyfle yna. Y symudiad gwych gan Llansawel. Jenkins tuag at Walters. Gyrro tro gan Will Bell. Mitch Bates. Dyn ni'n nôl i Tom Price. Lle dy'r chwarae i Dan Jeffries. Letraws tuag at Tom Walters. Walters arbeniad chwilio am rediad Reuben Davies yr oedd o. Llansawel yn creu cyfleon. Rhaid deud hynny. Davies, cyffyrddiad da ac yn gallu troi mlaen a hi wedyn i Mitch Bates. Bates, nôl i frawd Louis Bates. Groesian dod i mewn tuag at Reuben Davies. Beniad allan mor bella. Tom Price ar ergyd. A fel gol i'r Bala. Mae'r gwiriad yn curo'r golwr. A mae'r ymwelwyr o Llansawel yn gyfartal. Dim gobaith i Joel Torrance. Mae Bala 1, Llansawel 1. Higgins. Louis Hall. Lle dy'r chwarae i John Owen am gyffyrddiad gwych gan Owen. Mewn o fo'r cwrt Cosby. Ar draws tuag at Higgins. Oddi ar Kieran Williams i gefn yr hwyd. Ac o fewn 7 munud o'r ail hanner. Mae'r Bala mynd yn ôl ar y blaen. Davies. Mlaen wedyn i Mitch Bates. Gan Cian Jenkins di parhau ar edad i'r cwrt Cosby. Bates, Walters yn troi. Harry Dean yr ergyd ar draws. O golwr Joel Torrance sy'n ei gollwng i lwybr Reuben Davies. A mae o di rwyd ei 5 gol y tymor yma yn y gyngrair.